أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xarsa o hinna Qur'ana ke xandiyanden ɲa kamma Soninkan xannen ŋa, lenki o wa taxi tammundin do karagandin ŋa a noxondi. Walla o na toxo xaranpo tammundin do karagandin ŋa a noxondi gilli mustawal awwal ke ya. On xawa gilli aya 233 ɲa. Ken bire o na xaron terinka rahimahullahu rahmatan wasi'a. Ken palle o na xandiya katta Soninkan xannen ŋa xandiyandi deppe. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, sarona yaxarun ŋa i ni renmun sugundi. I ni renmun sugundi sino filli ya, kun sino filli i timmanto ga ni. Seren dangani ke be ga ra sugundi n timmandi ɲa ra muru. Yere, Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, o na raga o na aya ke boncan dangani. A ga ti, والوالدات, sarna yaxarun ŋa, يرضعن, i nan sugundindi. يرضعن xabaru ɲa ni. Na do hondanda boti xandiyanden ɲa na wonta a gilonni. يرضعن xabaru ɲa ni, xa muradu ŋa ro ke be ya, amru ɲa ni, ɲamarunde ɲa ni. O ga na ti xabaru, a wure ti nanti nahu ŋumu ŋa tini ke be da xabaru, balaga ŋumu ŋa tini ke be da xabaru, na ro ke ɲa. Yere an ga na hayi mudaro ɲa ni kati يرضعن. An ga na tanna sawuni nanti xotte ke ga ra ben xannen ŋa moxo be, ke mure ya ni nanti i wa sugundindini. Xa muradun ta do ken ŋa de. Muradun ga do ke be Alla da ɲamarunde ɲa nanti nan sugundi. والوالدات, sarna yaxarun ŋa, يرضعن, i nan sugundindi, أولادهن, i renmun ŋa, حولين, sino filli ya, كاملين, kun sino filli timmanto ga ni. حولين, sino filli ya, ken ga koni, كاملين ga ri, ken ɲa sifa ɲa yi, حولين ke dangani, o ga tini maxan xoto ɲa na dangan na xotondi, a wori sino filli timmanto. لمن, yemmen dangani, أراد, a ga ra muru, a ga ra xanu, أن يتم الرضاعة, i na sugunden ŋa, i na ken timmanten dabari. Ke ya ni xandiyandi deppe be ga aya ke dangani, ken palle, o na xaron terinka xalli, o na illa xandiyana katta Soninkan xannen ŋa. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, a wa sarana habun kamma, sugundindana yaxaru ku yigandinde, i na faxande, ken na sarana yugu kuwa kamma. A ri fetu fatande, ken ya gella ga na ɲi, xa ga na ɲi, xa ga ra yaxaru ku wara. Ken bire sugunde ke wuccen noxondi, i na faxanden di yiganden na xa kun sarana yuguwa. Ti kat filla ɲiran pakken ŋa, بالمعروف hure ya ni kat filla ɲiran pakken ŋa. Haqqe be Allahu subhanahu wa ta'ala ga ra jingi dangani, i nta dangini ken di xoni, i semben pakken ŋa ni ke be i wa ken ɲaana. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, o na aya ke raga na boncanda ti, وعلى المولود له, a na ro sarana fabe ɲa. A wa ken bire sarana haben dangani, a wa ken ɲa kamma, رزقهن, yaxaru ku yigandinden ŋa, i na faxanden ŋa, sugunde ke wuccen di, وكسوتهن, a ri fetu fatanden ŋa, sugunde ke kamma gelle ga ra yaxaru ku wara, بالمعروف, ti fisironta, an ga ra ɲaxi ŋa ra ɲi a jidi lemme wa maxa, lemme ke sugunden wuccen ŋa, xa ga ra ken bangandanda nanti, an ke sarana yigo, a ɲan sikki na faxande ke ken wucce noxon, da sumana yere fami, sarana yaxare ke na faxanden da ke fetu fatanden ŋa. Asmana yere fami. Ken bire ŋa, o na xari on terinka xari. Xandiyande deppe ɲa ni, o nta gilodini. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Yo, ken ɲa ni Allahu subhanahu wa ta'ala ti, i nta yonkinte killi fini fofo ya ga nta kat filla ɲera. An ken sarana yigo, i nta killi fini fofo ya ga nta kat filla ɲera. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, i maxa torondi sarana yaxare ke ti renme ke ya. A wurini yere, an ga ɲini tafsirindano mana gabe wa ke kundu noxon. Xa wo ti, o nta ro ken bo ken xanten din bane. Xo i maxa ɲa kita nanti na sarana yaxare ke daga na forsindi sugunden kamma gana bara nanti ken ta yaxare ke lemine ke sugundi bo an ga di wara, nan tan na forsi na nanti maganda sugundi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, sarana yigo ke xa, i maxa xa toro ti lemme ke. Iyo, xo na hakkilli fina dangindi i kat filla ɲeran pakkenŋa, i maxa ken dabari. Ken bire Allahu subhanahu wa ta'ala ga ri kebe saw ke kamma, o na ri ken xaten ka xarin, o na kere o na boncanda bane bane. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, لا تكلف نفس, i nta yonkinten killi fini, إلا وسعها, ganti kati filla ɲeran pakkenŋa. Ken da koy, sarana yigo koy ni killi fini kati filla ɲeran pakken bane. لا تضار والدة. Sarana yaxaren xa i maxa toro بولدها ti renme ŋa, wure i maxa forcé nanti ma yaxanda sugunden da bara gana bara. Ke ya ni wo deppe ŋa boti xandiyan din bane. ولا مولود له بولده. I maxa sarana yigon xaraga na xa toro ti sare men ke ŋa lemine ke ya. Na dangindi kati filla ɲeran pakken ŋa i maxa ken xa dabari. Ken bire ke ya ni wo deppe ŋa xandiyan deppe be ga aya ke ra ɲero kunne dangani. وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala toraŋane xari, a wa xeyanan kamma, ke be ga xeyene xe maxantallemma ŋa, ken miyana xa kamma. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ti gelli hilli ga na muru, ken ga ni sarana yigon do sarana yaxaren ŋa nanti na lemme la ga na fata i menu duŋe ɲa kamma, i maxa gemme ɲa kamma. I ga ra me sawara ken kamma, ken da ko i ga ra me mugu ken kamma, yangonta ken noxondi, na toxo ti sinon pilli me ga ma timme. Yere kunne an na hayindi katta Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen, xandi ande de pewna ken konanda yere kunne, a ga ti وعلى الوارث na borto anda ŋa na boncanda, وعلى الوارث a wa xey maxa xeyanan kamma, ke be ga faben xeyne yogonu ti ken ɲa. Yogonu ti lemina muccinde ke xeyana yogo a woli. A na buren noxondi مثل ذلك ken miyana xa kamma. Ke be ga fabe kamma, a ga n xawa nan sigi ti fer fatandu kuwa, a ga nta no xe maxantallemma be ga sikka batten ŋa, ken xa na ken gollu menu dabarni. Yogonu daga ra ke tafsir bo deppe ŋa, o na to hondanda, o na toxo ke, bo digamen gabe ŋa noxondi, o ga ra tafsir ke be kori, o ga na kiɲe, o ga ra ken bangandanda, tafsir rinten noxondi. فإن أرادا, Allah subhanahu wa ta'ala ti, gelli saranun pilli ga na muru, فصالا, nanti na lemmen pata, yoro sinu pilli billa ga timmene, عن تراض, ken ga kiri i menu hilli duŋe maxa gemme ɲari ga duŋe ti ken ŋa, منهما, gelli kun saranu filliya, وتشاور, a do i ga ra me sawara ken di i menu ga ra tu nanti leminen na hanna kiɲeri na fata yoro sinu pilli billa ga timmene, Allah ti فلا جناح عليهما, yangonti hilli kamma ti ken ɲaŋen ŋa, na lemine ke hatana ni sinu pilli ma timme. Ke ya ni xandi ande deppen ŋa, aya ke da ɲere dangani. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, gelli ga na ra muru, ga da wune sarano ku ga na gemari na ra muru, nanti na sugunda na muru, leminen da na sugundi ga ti sarana yaxaren ŋa, yangonti kamma ken xay, junubun ti ya, i ga ra kinindi, o ŋa i ga ra ken kinindi la muru, ken ga ni na bure be gi maxa, ken ga ni muso ŋa na ken kini ti fisiron ta ŋa, Allah ti ken ŋa, yangonti kamma ken ŋa. Ken bire o na yere xarangana aya ke boncanda, Allah subhanahu wa ta'ala ti, وإن أردتم, gelle ga kun sarana yigu ga na ra muru. Digamen jonko in katta sarana yigu ɲe, أردتم wureni ke ɲe. أن تسترضعوا أولادكم, xa na musundo muru haren munda kun ga i sugundini, ni sugundi mure ɲaŋi dangana sarana yaxaru, ga ti sarana yaxaru kuwa soro tarano sugundi, a ni sarana yaxaru ku ga ti kun ŋa, فلا جناح عليكم, yangonta xa kamma ke ɲaŋen ŋa. إذا سلمتم, gelle xa ga na kinindi, Ma ataytum, xa ga mulla na ke be kini gelli muso ŋa, xa nda muso ke wutu na kini ku ŋa nanti na lemine ke sugundi, basunta ken di xa kun sarana yugu kamma bil ma'rufi, xa ga na ɲa ti yonki limuye ŋa ti suroye xa ma ɲa ti boneye ya. Allah subhanahu wa ta'ala ti yangonta ken noxondi. Ke yani wo deppe ŋa, xa nda deppe be ga aya ke na ɲere da. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa kanu Alla yi de. Xa na tu nanti Alla yi, xa ga hoho dabarini Alla ya ɲaana. Fofo nta ho ko Alla yi, Alla ya ɲaana suwa. Alla ti, o na aya ke raga na yere bonco a ti, wattaqullaha, kanu Alla yi. Wa'lamu, xa da tu, anna Allaha, nanti Alla yi, bima ta'maluna, xa ga ke be gollini, basirun, Alla ya ɲaana, a nta ho ko Alla yi. A nan korosini ti an gollu ku be nan gi dabarini, xa na kanu Alla yi xone. Ke yani xande ande deppe be ga aya ke da ɲere da, o na ti aya ke kutten da, aya ke ɲimi ro xonne, ken pallo na xaru ten ka xadi. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, yemmu ku benu ga fatini gella xa yi. Yemmu ku benu ga fatini gella xa yi, i kagumun tokko. I kagumu ku nan dugunde ɲa ti minuwa. Ken bire na mani ɲaana dugunde ke wucce ŋa ti xasu 4 a do bito 10. Xasu 4 a do bito 10. Yo, hore pakken ni xasu 4 bito 10. Ke be ga ni komen pakken ŋa, na ti xasu 2 a do bito 5. Idan yere kunne, o na aya ke daga na boncanda, Allah subhanahu wa ta'ala ti, walladhina, yemmu ku benu wa, yutawaffawna minkum, i ga fatini gelle xa yi, i ga kalla gelle xa yi, i ga toxondindini, wa yadharuna, i ga toxondini, azwajan, i kagun ɲaxarun ŋa, i kun toxi halle, yatarabbasna. O ga giri ke be xarana dore a do yere sumbana. Yurdi'na ke do yatarabbasna, i sumbana, yatarabbasna wure yani. O tini mudari'u ɲani, o tini khabaru ɲani, balaga mun ga tini ke be da khabaru, xa muradu ŋa ni ke be ɲamarindi ɲa, Allah ti yatarabbasna, a wure ni nan dugundi. Yatarabbasna, i nan dugundi, digame ke mana ni ke ɲamarindi ɲani. I na dugunde ɲa bi anfusihinna, ti duwa, arba'ata ashhurin, xasu 4, wa ashran, a do bito 10. Yaxaren kiina ga na kara, yaxar ku benu i noxunto ga he. Yo ti xandi andi ɲona do nan na kitu ɲana koronti kitu ku konno ne gilo ndi bo gara konanda moxo be. I kiinanu ga na fati noxunto ga he, yaxaru ku gan xawa ke be taxunu, ce be taxunu, kiine ke kallen palle ken ni xasu 4 bito 10. Nasmana ire fami ken palle o na xare on ten ka xadi. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Ken ɲa ni Allahu subhanahu wa ta'ala ti, yaxaru ku benu kiinanu ga fatini, i gi toxo, ken bire kagu ɲaxaru ku toxo, a ti yaxaru ku na dugunde ɲa, hi be ga ni ti menuwa, i na dugunde ɲa bakka yaxu maxa xasu 4 bito 10 ya. Ken palle, o ti ke xasu 4 bito 10, yaxare be noxunte ga heti. Yaxare be noxunte ŋa ni ya, ken xalle na ga na sare ya. A ga na sare ya ni ken bire ŋa ke tana boga idda ŋa. Ken ta jongini xasu ku 4 bito 10. Hara ga na diga me ga ken kamma, o ti o nta rono ken di, kite ɲana o nta kilondi. Xande ande ɲani ke ya. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, i xasu ku 4 bito 10 ga na ɲime, i ga ra dugunde ɲa ma ken ga timmene. Yangonti i wolinun kamma, ke be yaxaru ku ga ken ɲana, ti duwa, ko i ga yambanŋu benu ɲana. I gi do yambana ga ballini murunde ndangani ti fisirontaxu ŋa, basunta ken noxon, Allahu subhanahu wa ta'ala ya tuwana ni Allah ti ke be i ga bangandini sellanga a do ke be i ga gundana noxondi Allah wa sotu. Ke wona aya kira gana boncan dangana Allah subhanahu wa ta'ala ti, فإذا بلغن أجلهن, gelli yaxaru ku satin ŋuccen ga na timmi, i ga ni satin ŋuccen ɲima, i ga ruguti satun ŋa, a wure ni xasu ku naxati bito 10 ga ra ken timmanten ɲa, فلا جناح عليكم. Allah subhanahu wa ta'ala ti yangon ta xa ku ŋolinu kamma, xa ku ɲaxaru wolinun kamma, yaxaru ku wolinun xoni, habanu sarunu, yaxinu. فيما hundi فعلن yaxaru ku ga ra ken ɲa في أنفسهن, i du di gelli yambanŋen londen ŋa i duwa, a ro nan balli murunden danŋa sireni muru. بالمعروف ti fisironta ŋa, والله Allah بما تعملون ti ho ŋa i ga ken ɲa na خبير tuwana xore na Allah, Allah wa kondon do sellan cutu ke ya ni wo detten ŋa, ke ya ya kondo xanjanden da. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, yangon ta xa kamma kebe xa ga da balle. Xa ga ra kebe balle gelli yaxaru ku murunden ŋa. Yaxaru ku benu kinano ga kara, i ga iddan noxondi, sere na balle sefe ko yaxaru ku da ti basunta ken ni. Misale ga ken ŋa, nanti, إنك لجميلة. An ken parampare ɲa ni. Walla nanti, ومن يجد مثلك, ko nan ke me kitta, walla nanti, ورب راغب فيك. Na ku menu kuna nanti, xa na nan ga banken di, xa nta kusa sara banganda, nan dangana bugu iddan na muruna, ken kabante ke, anta ken da warne, xa na gorni digamu yogono koni, Allahu subhanahu wa ta'ala ti yangon ta xa kamma ken di. Walla xa ga kebe hugundini xa sondomun noxondi gilli yaxinden ŋa, na ɲi xa ma bangandi Allahu subhanahu wa ta'ala wa ke sutu. Yangon ta xa kamma kun noxondi. Ken bire wo na aya ke raga na bonco. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ولا جناح عليكم, yangon ta xa kamma, فيما عرضتم, kondi xa ga da kin balli, به ti ken ŋa yaxaru ku murunden, من خطبة النساء, ti balle ke من خطبة النساء, gelle yaxaru ku murunde, yaxaru ku benu kinanu ga fati, i ga iddan noxondi, o da misalin ko nantan nanti, رب راغب فيك, kundi me na kun ko, a ti basunta ku kore sefe ko ŋu noxondi. أو أكننتم, walla xa ga da kebe fogundi xa sondomun, في أنفسكم, xa yonkinen do, Allahu subhanahu wa ta'ala wa ke sutu, yangon ta xa kamma, ke ya ni ho deppen ŋa, aya ke kundura ɲere xandiyanden dangani. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, Allah hontu xa ga kebe raga na xa ga konno. Allah wa kentu de. Xa kebe konno, gelli murunde ke xa garande sabarni gellay. Allahu subhanahu wa ta'ala wa kentu. A do ballinde ke su Allah wa ke sutu. Yo, ken bire Allah ti xa maxa daga xa gi ɲina na gundondi. Na kusanta ti ŋa ɲa ni gundon na banga bo ɲina dangani. Xa ti ken koni ke digame koni da digame kebe tuyinte gani, digame sire, digame sire gani ko balle kebe sefen kundo ga danga, xa na ken ko kore sefen koni dangani, basunta ken di. Xa ma hanke murunden ŋa mila da ŋucce ŋa na timme, i da ŋucce ŋa na timme. Idan ken bire yero ko nona aya kira gana boncanda Allah subhanahu wa ta'ala ti, علم الله, Allah wa tu, أنكم, nan taxa kun ŋa, o gana ta Allah da tu. Awre da Allah wa tu, أنكم, nan taxa kun ŋa, ستذكرونهن, ma xa ga ra ku finun koni, ti murunden xibar xarante sabar na muɲi, ma xa ga bangandi danga ti balle kiya. ولكن xa لا تواعدوهن, xa maxa ra xa gi ɲinana سرا gundo. Xa ma ginda ban nan ti xawe yaxinna gundi dangande. إلا أن تقولوا, xa ti ken koni قولا digame معروفا, إلا yero kone بمعنى لكن أن تقولوا قولا معروفا, xa ra digame ko digame be siren ke ŋani, basunta ken noxondi ke ya ni ho deppen ŋa, aya kira ɲere kunne xandiyanden da. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa maxa fanqe murunden kamma, tahunden kamma, nanti xawa yaxun tapi kamma, Ma ken bire safi fo ŋa n kiɲe xenpanŋa. Ken ɲa ga ni idda ke wucce ma ken ga n timme. Xa ra tu de, nanti Allahu subhanahu wa ta'ala hontu kebe ga yonki. O na aya kira ga yere kunno, o na yere kunno, o na bonco. Aya kira ni yere kunne bonco. A ti, ولا تعزموا, xa maxa hanke, عقدة النكاح, yaxun taxundi. Xa maxa hanke nan kusanta ti xa wa yaxun tappanani, idda ŋucce ma timme. قبل أن، a ke ɲa ni, قبل أن يتم العدة, a wure yero idda billa ga timmen. أن تتم العدة, yero idda billa ga timmen. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تعزموا عقدة النكاح, xa maxa ye ken bire fanke yaxun taxunden kamma yaxaru kuwa, xa maxa yaxun taxi kamma, حتى يبلغ الكتاب, ma safe fo ŋa n kiɲe أجله, i satenŋa, a wure ni ma idda ke haqqe ŋa n timme, xasu ku naxati biton 10 ma ke ŋa n timme. Ke ya ni xanjande deppe ŋa aya kira jere kunne da, ken pallo na xaron ten ka xari. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa ra tu nanti Allah hontu kebe ga xati. Xa kebe ga xa yonkinundi gelle hanken do hanken tana Allah wa ken tu de. Xa na xa du korosi, xa na du tanga, ken bire Allahu subhanahu wa ta'ala yangan katanga xa maxa hanki murunde ke taxunde, yaxun taxunden kamma. Xa ra tu nanti Allah ga yi inna nan sirenda kebe ga ra du korosi. Yampanani no gene Allahu subhanahu wa ta'ala. Yere kunne o na aya kira ga na boncanda xadi Allah subhanahu wa ta'ala ti, واعلموا, xa ra tu, أن الله, nanti Allah, يعلم ما في أنفسكم, Allah hontu kebe ga xa yonkinun noxondi xa ga fankene nanti xa wi yaxun tapi kamma walla xa ga kebe kore be da bana Allah wa ke su tu. فاحذروا, xa ra xa tanga ro laga de, a wure ni xa ra xa du korosi Allah yangan katanga. Xa maxa ti xa na yaxun taxi kamma nan panke yaxun tappe ŋa na ni sati ke wucce ma timme, idda ke wucce ma timme. واعلموا, xa ra tu, أن الله, nanti Allah, غفور, Allah ni yampane sirenda kebe ga ra hadaru laga xori na korosinden dabani, حليم, hinna nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ya ni o na ti no gene Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ya ni xanjande deppe be ga aya ke dangani. Ken pallo na xarun ten ka gadi. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, yangon ta xa kamma gadi, xa ga na yaxaru ku wara na to xa mi meme. Na to xa ri ma meme nden de bar su xa mi meme nan kiɲa su. Xa ga di wara Allahu subhanahu wa ta'ala ti yangon ta xa kamma kendi. Walla yorro xa billa ga hora kutini dangani xa ga ni wara gelli futanponŋa yorro xa billa kella kutida. Xa ga ni wara Allahu subhanahu wa ta'ala ti yangon ta xa kamma ke kundu noxondi. Yere jabaru ŋarini kebe aya ke kutte mo ga ra harama ŋa ra famu. Ken bire o na yere daga na boncanda Allah subhanahu wa ta'ala ti, لا جناح عليكم, yangon ta xa kamma, إن طلقتم النساء, gella xa ga na xa ka kunya gar kura ga ni wara, ما لم تمسوهن, na toxo ti xa mi meme. Yo, xa me kiɲi yani muru, yangon ta xa kamma. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, أو تفرضوا لهن فريضة, walla xa ga ma hora kuti dangane hanan. Ken bire o na tirinke Allah subhanahu wa ta'ala aya ke kuttenŋa a ga ri be kono dangane. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, o da famu aya ke, aya ke jongaronŋa, na koy nanti, an na yaxaren ŋara gani sunna gunno gonda yan koso. Aya ni sunna ŋarandi ŋa na ma yaxaren ŋara ladandi, ke ɲa ni yero kunne Allahu subhanahu wa ta'ala ti, yangon ta xa kamma yorro xa billa ga yaxaru kumme mini ga sinna gundi xa ni wara. Ken bire yangon ta xa kamma, walla ken ga ga na to xa ma hora kuti kamma xa ni wara. Xa Allah to dangani, ومتعوهن, xa ri daga logon nani. Xa ra daxallo naani ɲaŋi dangani, i ga na ti daxallo xa ni daxamundi, a wure ya ni, an ken telle yaxaren ŋa, an da muri soron ŋa. Ken palle an ke li ke ɲaxare wara. An nan xawa an na butti mura ke, an na butti murado ɲaŋa dangani. Ken ɲa ni xa butti murado ɲaŋi dangani على الموسع. Awa yurwe dun ken da banna. Ho ga an ke maxa قدره, an na ho wutu na kini a yi, haqqe be an ɲi me ga to an senben pakken ŋa ni ke be, an na ka kini, an na mobili kini, an na xalisi pakke yogo wutu na kini, an na butti murati ken ŋa. Bo a ɲa nta ŋa mulla Allah wara na toxo amma kini, amma kini hanan. Yere kunne a wuren loye kanan pagara yaxare ke wara na ɲamma hora kuta dangani an ga ra wara kita amma meme. Yere an kan xawa ke be dan Allah subhanahu wa ta'ala ta an na ho wutu an na kini a yi. An na ho wutu an na kini a yi, an kat fillanjira an ken po ho ga an ken be ma. وعلى المقتر, awa ken biren ŋa warta xalli xintin dun ken kamma قدره, a xa ga ra be haqqe be dangani. Bo a ɲa nta la yaxare ke, an ga ra yaxare ke wara, iyo na toxo amma hora kuta, amma meme, amma kini a yi. Ken bire an da wara loye kaane, Allah subhanahu wa ta'ala ta an ga ma hora kuta dangani an na butti mura متاعا. An na daxallo naani ɲaŋa dangani, a wure an na daxamundi, an na butti murado ɲaŋa da, Soninko na ti butti murado, بالمعروف, ti fi sorontaxu ŋa, حقا, ken ni tonŋu sabatinte wa, ma haqqe sabatinte ya ni, على المحسنين. Ken bire fisiri ɲaŋanon kun kamma xoni, battanon kamma xoni, har forcé ga yiti xoni. Ke ya ni, ho deppen ŋa, xande ande deppen ŋa aya ke dangana hay gilo nona fempendere, o na ti بهذا القدر نكتفي، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.